Tere tulemast veebiseminarile isikuandmete kaitse üldmääruse teemadel. Minu nimi on Doris Matteus ja minu kõrval istub Maili Torma. Ta tutvustab ennast ise natuke hiljem, siis kui tema kord tuleb rääkida. Me räägime täna natukene sellest, millest alustada selle isikuandmete kaitse üldmääruse nõuete täitmist ja Maili räägib sellest, kuidas kaardistada andmeid asutuses. Siis seminari kestvus on ligikaudu üks tund ja küsimustele vastame kõige lõpus. Selleks on planeeritud aeg. Aeg on umbes 15 minutit. Ja küsimused saab saata, kõige lihtsam on küsimusi saata www.hitsa.ee meil või sellel veebi aadressil. Seal on esilehel on kohe ürituste kalender ja sealt on võimalik leida selle veebiseminari leht, kus on olemas eraldi link, kus saab saata küsimusi. Ja me vastame nii palju neile, kui vähegi võimalik on 15 minuti jooksul. Veebiseminar salvestatakse ja see on alates järgmisest nädalast kätte saadav. Samuti Hitsa kodulehe kaudu loomulikult. Nii, aga nüüd teema juurde. Siis mina räägin sellest, millest hakata pihta, kui on vaja viia asutus ja andmetöötlus vastavusse üldmääruse nõuetega. Slaidid, ma loodan, on teile näha. Eks siis millest seal juures pihta hakata? Räägin pigem praktilisest poolest. Tõsi, täna ei ole väga palju enam aega jäänud selleks, et kõiki neid sammusid väga pikalt, põhjalikult ja hoolikalt läbi viia. Aga sammud jäävad samaks, mida teha tuleb. Eks siis esimene asi, millele tuleks mõelda, on see, missugused on riskid. Ehk et kui te olete hetkel selles olukorras, et mingid tegevused on tehtud, mingid dokumentid on olemas, inimesed teavad, mida nad teevad, siis on kindlasti lihtsam. Aga juhul, kui see niimoodi ei ole, siis arvestades seda, et täna on meil 15. mai ja 25. maiks oleks vaja tegelikult saavutada vähemalt mingisugune vastavus, siis on mõistlik alustada sellest, et vaadata, mis on need tegelikult, mis riskid teil on. Ehk siis neid riske, mis GDPR-ist tulenevad, on tegelikult, kui me vaatame asutuse või ettevõtte lõikes, siis on kahte peamist liiki. Ühed on seotud konkreetselt sellega, et kellelegi ei meeldi see, mida teie teete. Ehk et tegelikult rikkute kellegi õigusi, mille peale see keegi saab pahaseks ja seda pahameelt mingil moel väljendab. Ja selleks see võib juhtuda esiteks sellisel puhul, kui te töötlete selliseid andmeid, mille töötlemiseks teil üldse õigust ei ole. Või siis, kui te ei anna piisavalt infot inimestele või siis teine variant, kui te ei täida turvameetmeid. Ehk et kõige suurem risk on siiski see, kui teil need andmed lähevad jalutama ehk lekkivad. Teine risk, mis on ka kindlasti olemas, on see, et keegi lihtsalt, ütleme, aki tuleb ja kontrollib, kuidas milline teil olukord on. Ehk et neid huvitavad kindlasti natukene teistsugused teemad. Ehk siis kas dokumentatsioon on korras kõik, kas kogu andmetöötlus toimub õigesti. Aga need on need asjad, mille peale tuleb mõelda. Ehk et tihti peale unustatakse ära see just nimelt selline praktiline
praktiline küsimus ehk et mis on selle juures, kui otsustatakse, mis on kõige olulisem, millest peaks pihta hakkama. Ehk siis selles HITSA kodulehed leitavas juhendis on tegelikult samuti toodud need samad soovituslikud sammud. Ma isegi ei tea, mitu sammu neid kokku tuleb, ei hakka praegu lugema ka. Aga need on sammud, millest ma täna natukene lähemalt räägin. Ehk siis need on sammud, mida elu või kogemus on näidanud, et on ühel või teisel hetkel vaja teha. Praegu on see aega küll selleks vähe jäänud, aga siiski. Ehk siis esimene asi, mida on mõistlik teha, on määrata andmekaitse spetsialist või vähemalt keegi, kes teab sellest teemast midagi. Sellepärast, et võib-olla võib ühel hetkel isegi jääda mulje, et selle määruse saab üle lugeda ja juhendi saab läbi lugeda, aga kedagi on vaja, kes tegelikult vajadusel viib ennast teemadega kurssi, vajadusel otsib natukene lisainfot, vajadusel helistab mõnele kolleegile ja küsib, kuidas nemad seda asja teevad. Ehk siis on mõistlik siiski leida ja määrata keegi inimene, kes selle valdkonna eest vastutab ja sellega tegeleb. Talle loomulikult tuleb anda ka vastavad võimalused seda tööd teha, ehk et teda tuleb koolitada, talle peab võimaldama tema tööd teha sõltumatult ja tal peab olema võimalus nõu anda. Teine väga oluline samm ongi andmete kaardistamine, millest räägib lähemalt pärast Maili. Miks see samm on oluline? Sellepärast, et kui te ei tea, mida te tegelikult töötlete, kuidas moodi te töötlete neid, kus kohas need andmed on, siis teil on väga raske ka tagada seda, et te ei riku mingisuguseid määruse nõudeid. Näiteks väga raske on niimoodi tagada seda, et ei töötle mingisuguseid andmeid ilma, et teil oleks õiguslikku alus selleks. Samamoodi on teil väga raske andmeid kaitsta, kui te ei tea, kus kohas nad on. Ehk et teil selleks, et te saaksite neid andmeid kaitsta, peab teil olema teada vähemalt see, et kes neile ligi pääseb. Ehk et kes on need inimesed, kes neile saavad ligi, keda te peate koolitama, kas neile saadakse ligi, kas need andmed asuvad sülearvutites, pilves või kusagil serveris. Kõik see on väga oluline selleks, et andmeid oleks võimalik tegelikult reaalses elus kaitsta. Seejärel soovitan läbi viia sellise väikese analüüsi, ehk et nimetatakse seda käppanalüüsiks, sisu on see, et te analüüsite, millised on teile kehtivad nõuded ja võrdlete seda selle olukorraga, mis teil tegelikult on. Siis te saate aru ise ka, et mis asju te tegelikult tegema peate. Ehk et enne tuleb ikkagi natukene mõelda, seejärel neid tegevusi teha. Ja see käppanalüüs annab väga hea võimaluse selleks, et saada aru, mida teil, millised dokumentid teil vajalikud on, millised tööprotsessid tuleb ümber vaadata, millised andmekaitse nõuded teil on rakendatud, mis asjad teil on rakendamata. Järgmine samm on arvestades seda, et täna on 15. mai, on korrastada dokumentid ja tööprotsessid. Ehk siis vaadata üle kõik dokumentatsioon, mis reguleerib seda andmete töötlemist. On see siis ükskõik millised eeskirjad, mis kuidagi pidi räägivad sellest, kuidas mingid andmeid kogutakse, töödeldakse, kustutamist ei tohi kunagi unustada. Sinna alla lähevad igasugused dokumentid. Kui me ei tohi ära unustada seda, et
et me ei räägi ka koolide puhul ainult laste ja lapsevanemate andmetest, vaid ka töötajate andmetest. Siis kindlasti on vaja hoolitseda selle eest, et inimesed teavad ka tegelikult, kuidas käituda, mida teha. Ja kolmas oluline teema on ka see, et kuidas moodi tunda ära rikkumisi ja kuidas neid menetleda. See, milliseid dokumente teil vaja on täpselt üle vaadata, see sõltub väga palju asutusest. Millised dokumentid teil on, millised korrad reguleerivad isikuandmete töötlemist, kuidas need on üles ehitatud. Siin sellist ühtset nõu kindlasti on võimalik anda, aga ei ole mõistlik. Ehk siis on vaja üle vaadata dokumentide tööprotsessid ja need siis ajakohastada. Sellepärast, et kui tegelikult see isikuandmete kaitse üldmäärus ei toonud üldse sugugi nii palju muudatusi kaasa, kui ajakirjanduses tavatsetakse öelda. Ehk et väide, et kui enne ei olnud ühtegi reeglit ja nüüd ei tohi enam mitte midagi teha, see väide kindlasti tõele ei vasta. Tegelikult enamus nendest reeglitest kehtisid ka varem isikuandmete kaitse seadus sätestas, sellised põhimõtted olid ikka üsna samad, siis ütleme, kui dokumentidest rääkida, siis on siiski vaja dokumentid natukene üle vaadata, sellepärast, et seal juba tekkisid teatud muudatused seoses igasuguste tähtaegadega ja selle detailsuse astmega ja kõikide selliste teemadega. Ja andmesubjekti igasuguste taotluste vastuvõtmise ja nende täitmisega on sellega seotud tähtaegadega. Ehk et kindlasti vajavad dokumentid ülevaatamiseks, ma seda julgen küll hinnata. Siis ma nüüd enne mõtsin, et kas tõsta need kaks punkti ümber, sellepärast, et just arvestades seda, et täna on ikkagi 15. mai. Ehk siis on olemas teatud asjad, mis on mõistlik võimalikult kiiresti ära teha, ehk et see puudutab siis teabe andmist andmesubjektile eeskätt. Ehk siis privaatsusteatised, kuidas iganes neid nimetada, info selle kohta, milliseid andmeid te töötlete, mida te nendega teete, kellele te neid edastate. Ehk et tegelikult see osa on samamoodi väga oluline. Sellepärast, et kui teil seda ei ole, siis see võib tekitada teile kohe lisatöömahtu. Ehk et kui me toome siin võrdluse näiteks sellega, et kas olulisem on anda inimestele infot või olulisem on teha võib-olla mõni sisemine töökorralduslik dokument uuendada, siis kindlasti tasub esmalt tegeleda sellega, et anda infot, sest see on see koht, kust võib tulla reaalne tagasiside ja see tagasiside ei ole kindlasti positiivne. Või siis tuleb küsimusi ja päringuid, mis võtab kas või siis tööaega ja natukene ka närvikulu kindlasti. Andmekaitse. Andmekaitse on minu lemmik teema, kuna minu selline päritolu ei ole mitte juura, vaid hetkel infoturve. Ehk siis siin all on mõeldud kogu seda osa, mis räägib andmete kaitsmist. Ja see on vaja kindlasti ajakohastada. Ja jälle samamoodi, mitte ühtegi tegelikult uut reeglit GDPR-ist ei ülemäära uut reeglit GDPR-ist ei tule. Kõik see on midagi sellist, mida tegelikult iga asutus, iga ettevõtte võiks ja peaks igapäevaselt rakendama. Aga paraku on päris elu selline, et kõike seda ei rakendata.
aga GDPR-i vaates siiski oleks mõistlik kogu andmekaitse korraldus üle vaadata. Juhendis on selle kohta terve omaette peatükk, mis kindlasti ei ole lihtne lugeda ja kindlasti ei ole lihtne rakendada, aga vähemalt seal on toodud sellised peamised märksõnad, peamised tegevused, millega võiks pöörduda oma IT-teenuse pakkuja või IT-juhi poole või keegi, kes selle valdkonnaga tegeleb. Siit tulevad taaskord mängu ka igasugused korrad, reeglid, kuidasmoodi reguleeritakse ligipääse andmetele, kuidas reguleeritakse ligipääsu infosüsteemidele, kuidas inimesed peavad käituma oma selle varaga, kuidas inimesed, mida tohib teha, mida ei tohi teha selleks, et need andmed kaitstud oleks. Ehk siis seal on samamoodi väga palju reegleid, mis tegelikult on mõistlik kehtestada ja on mõistlik inimestele nendest rääkida ja ka nende täitmist nõuda. Tavaliselt nad küll toovad kaasa veidikene võib-olla lisategevus inimestele, ehk et veidikene rohkem tuleb oma parooli peale mõelda kui see, et võtan selle sama parooli, mida ma igal pool mujal kasutan ja võib-olla tuleb natukene mõelda selle peale, kuidas moodi ma oma arvutiga käitun. Aga see on tegelikult vajalik selleks, et need andmed ei läheks rändama ja ei satuks valedesse kätesse. Siis ja jälle väga oluline on see, et inimesed teavad ka, millised reeglid kehtivad, kuidas nad neid täitma peavad, mida nad tohivad teha, mida nad ei tohi teha. Siis järgmine teema on mõjuhinnang. Ehk siis juhul, kui see on kohustuslik ja vajalik teatud juhtudel, see võib olla. Ehk siis tuleb ikkagi hinnata, millised on need reaalsed ohud, mis see varitsema on natukene selline väga piltlik sõna, aga ehk et millised on need peamised riskid. Ehk siis mis võib juhtuda sel juhul, kui need andmed saavad näiteks avalikuks, neid andmeid muudetakse või need andmed enam ei ole kätte saadavad. Siin võib, kui nüüd vaadata neid andmeid, mis koolis on, siis tegelikult vähemalt esialgu selle andmete kaardistamise HITSA korraldatud seminari raames oli näha, et tegelikult neid andmeid on väga palju. Neid andmeid on väga erinevaid ja neid andmeid on ka väga tundlikke andmeid, mis tegelikult ka võivad põhjustada päris suuri tagajärgi. Eriti arvestades, et need inimesed, kelle kohta need andmed käivad, on suhteliselt selline haavatavam rühm võib olla. Eks siis see on mõistlik teha. Siis on järgmine oluline punkt on rikkumistest teavitamine. Rikkumistest teavitamine kui selline on tuleneb määrusest, aga tegelikult seal tihti peale see kõige keerulisem koht ei ole mitte see teavitamine, vaid kõige keerulisem on see rikkumistest teada saamine. Ehk siis see peab kuidagi moodi teadmine selle kohta tekkima. Ehk siis mis seal olulist on? Esimene väga oluline asi on see, et inimesed peavad suutma neid ära tunda, kus on probleem. Loomulikult, kui keegi saadab kaebuse, päringu, vastu väite, muu kurja kirja, siis tunnevad kõik ära, et midagi läks kusagil valesti. Aga sellises tavaoludes ei pruugi tegelikult see niimoodi isenesest välja tulla. Ja sellepärast tuleb natukene sellega eraldi tegeleda, ehk et
kõik inimesed, kes vähegi puutuvad kokku isikuandmetega, peavad olema suutelised, vähemalt ära tundma, et nii, nüüd see oli nüüd see asi, millest võib tekkida probleem. On see siis mingisugune lahti unustatud fail kusagil või see on valele aadressile saadetud e-kiri või see on kogemata krüpteerimata jäänud e-kiri või see on kogemata kuhugi pilvekeskkonda riputatud fail või tabel või mida iganes sellist või siis mis head näited siin veel on. Või on maha unustatud mälupulk või on näiteks jäetud printerisse unustatud paberid. Ehk kõik need tegelikult tuleks vähemalt ära tunda sellepärast, et või ühesõnaga kõigile inimestel peaks olema suutlikkus need sellised probleemid ära tunda ja neist õigele inimesele öelda. Ehk et seal puhul on, ütleme, kõige olulisem on see, et pigem teavitada kõigest, mis vähegi tundub olevat rikkumine või selline intsident ja lasta seejärel inimesel, kes teemast rohkem teab, on see siis andmekaitsespetsialist või keegi teine, sellega edasi tegeleda. Tema juba teab, kuidas moodi käituda, kuhu kohta tuleb, mis hetkel teavitada, millest tuleb teavitada, millest ei tule teavitada, mis on probleem, mis ei ole probleem. Aga oluline on see, et on see üks kontaktpunkt on olemas ja kõik peavad seda teadma. Ehk et see on selline ainuke viis, kuidas tegelikult neid probleeme kätte saab. No loomulikult, kui minna nüüd tagasi sinna selle minu lemmikteema juurde, andmekaitse ehk siis infoturbe juurde, siis sellest juhendist kindlasti leiab ka teemasid, mis puudutavad rikkumiste äratundmist. Ehk et sellised tehnilisi meetmeid, mis võimaldavad tuvastada, et kusagil on kuhugi on ligipääsenud inimene, kes sellele ei tohi ligipääseda mingitele andmetele või siis on mingid andmed kusagilt jalutama läinud või võõrastesse kätteste sattunud. Ja ma eksisin, ei ole olnud minu lemmikteema. Lemmikteema on nüüd. Ehk et teadlikkus. Teadlikkust ei saa kunagi liiga palju rääkida sellest. Sellepärast, et kui me räägime näiteks infoturbest, siis üldiselt kusagil 80-95% probleemidest tekitab inimene, kes seal arvutidega istub. Mitte ei tekita ja ka ütleme selliseid enamusrünnakuid, edukaid rünnakuid, vähem edukaid rünnakuid. Kasutab siiski ära neid, ära seda, kes istub seal arvuti taga. Ehk et ma arvan, et kõik on saanud igasuguseid õngitsuskirju, kuhus küsitakse teie krediitkaardi andmeid, küsitakse teie paroole, palutakse teha teil mingisuguseid makseid. Ehk siis need on kõik näited sellest, kuidas kasutatakse rünnakuteks ära seda inimest, kes arvutit ja kõiki neid varasid kasutab. Aga need samad inimesed on ju need, kes töötlevad isikuandmeid, kasutavad teie infosüsteeme, tarkvara, kõike arvuteid, kõike muud. Ehk see inimeste koolitamine on väga oluline. Samamoodi, nagu ma ennem rääkisin, see, et nad oskaksid ära tunda, millised, kus kohas on toimunud mingisugune apsakas, mingisugune rikkumine, siis et nad teaksid, kuidas üldse isikuandmetega peab ringi käima. Sest sellest, et see üks inimene, kes on selle ülesande endale saanud andmekaitse teemadega tegeleda ja ka teisi harida, et sellest, et teil on olemas see üks inimene, sellest kindlasti ei piisa. Teatud teemadega peavad olema kursis kõik, ehk et põhireeglitega juba see, et millised andmeid tohib koguda, milliste andmetega mida tohib teha, kuidas moodi neid tohib koguda, mis asi on nõusolek, kuidas moodi seda nõusolekut peab võtma, kuidas seda peab fikseerima.
lõpetades sellega, kuidas kelle poole saata, kellele saata päring, kui keegi saadab küsimuse, et kuidas te meie andmeid töötlete, milliseid andmeid te töötlete. Ehk et see kõik peab toimuma suhteliselt sujuvalt ja selleks on vaja, et tegelikult terve organisatsioon ikkagi asjaga kursis oleks piisaval määral. Mitte liikse detailine, aga siiski piisavalt, et olla võimelised enda ülesandeid täitma. Sest vastasel korral, mis juhtub? Juhtub see, et näiteks kaardistate küll oma andmed väga ilusasti ära, te teate, mida te töötlete, te teate, mis alusel te töötlete, kõik on korras. Kuid te tegelikult nendest reeglitest ja sellest, et miks need reeglid sellised on, töötajatele ei räägi, siis õige varsti on olukord taas selline, et kusagil kellegi mälupulgal või kellegi arvuti kõvakettal istuvad sellised väga sensitiivsed isikuandmed, mille asukohta keegi ei tea ja keegi isegi ei tule selle peale kohati, et tegemist võib olla isikuandmetega või et neid ei peaks üldse tohtima seal olla. Ja neid koolitusi loomulikult tuleb regulaarselt korrata. Ja alati soovitan ka teha teste, ehk et kontrollida, kas need teadmised on ka kohale jõudnud. On olemas erinevaid viise, kuidas teha selliseid ütleme siis teadmiste kontrolle sellise kirjaliku testivormis, ehk et mõõta, kas inimesed on aru saanud sellest, mida neile räägiti ja kas see on meelde jäänud ja teavad reegleid. Aga alati tasub viia vahel läbi ka selliseid teste ja kontrollida seda, et mida inimesed tegelikult teevad. Sest reeglid on üks asi, päriselu on väga tihti täiesti teine teema. Reeglite päheõppimine on väga lihtne, aga oma käitumise muutmine ei ole enam nii lihtne. Sellega ma lõpetaksin selle teema ja annaksin sõna üle Mailile. Mina olen Maili ja mina olen Grant Thorntoni, mis on siis audiitor ja raamatupidamisfirma ning ka nõustamisteenuseid pakkuv firma. Andmekaitse spetsialist nii Eestis kui haldusalasse kuulub ka Läti ja Leedu. Ning lisaks osutan ma ka andmekaitse spetsialisti teenust meie erinevatele klientidele. Ma ise, kuna kingseb ikka tavaliselt, ma omale need kingad kõige viimaseni alga saan tegelikult praegu meie andmeregistri kokkupanemisega kolmes Balti riigis. Me oleme jõudnud, ma arvan, poole peale omadega. Et jah, see on see tuntud lugu kingsepast, kes käib palju elu. Aga ei, me oleme teel ja see andmeregistri kokkupannes saad nagu aru tegelikult, kui olulis on selleks, et aru saada üldse, mis toimub andmemajanduses, sinu kas asutuses või koolis või ettevõttes. Ja miks üldse on vaja andmeregistrit panna? See on üks selline nõue, mis siis selles üldmääruses, isikuandmete kaitse üldmääruses erineb meie praegusest kehtivast isikuandmete kaitse seadusest, et töötlemisprotsesse, ehk siis isikuandmete töötlemise protsesse tuleb dokumenteerida. Ja see dokumenteerimise nõud on artiklist 30 ja siis dokumenteerimisnõudele kaasneb ka siis millest Toris ennem rääkis, et andmesubjekti õigused, ehk siis sul on vaja teavitada inimest, koolide puhul siis õpilast või õpetajad, töötajad või lapsevanemad, kuidas sa nende andmeid töötled. Ja see nõue tuleb siis artiklites 13 ja 14. 13 on siis, kui te kogute otse inimestelt andmeid ja 14 siis, kui need andmed tulevad läbi teiste andmekogude näiteks. Ja see andmeregistri kokkupanek ja mis me ka teile juhisesse panime, võtabki arvesse neid selle kolme artikli nõudeid, sest et see võimaldab teile nõuete kohaselt dokumenteerida töötamisprotsessid, mis siis tulid artiklis 30,
ning lisaks saada teavet ka oma töötlemisprotsesside kohta, et kuidas ja mida te peate ütlema oma andmesubjektide. Andmesubjekt on selline sõna, mis ma ikka nagu minu eesti keelt toimeta tahab kogu aeg seda ära võtta ja öelda, et öelge inimene. Et noh, et see on ikka põhimõtteliselt inimene, on ju. Et koolide puhul, nagu ma enne ütlesin, see andmesubjekt on siis õpilane, lapsevanem ja õpetaja. Ja siis nüüd edasi minnes praktiliste sammudega. Ma loodan, et te olete kõik näinud HITSA lehel avaldatud juhist, mis me panime kokku spetsiaalselt kooli silmas pidades, kuidas kokku panna andmeregistrit. Ma alustaks, ma pean edasi ka kerima, sest ma pole tükka aega ettekandeid moodi veebis teinud, et ma alustaks punktist. Neli, kõigepealt ma tegelikult tahtsin öelda ka infotehnoloogiliste turvameetmete kohta. Et eelmine nädal 8. mail Eestis võeti vastu küberturvaseadus ja küberturvaseadus siis sisustab natukene seda, mis on üldmääruse suhteliselt üldiselt öeldud, tuleb rakendada asjakohaseid turvameetmeid. Et see nüüd see vastuvõetud küberturvaseadus, siis natukene ütleb, et millised siis need küberturva meetmed peavad tulema, mida siis isikuandmete kaitseks rakendada. Aga kui nüüd edasi minna punktini 4, ehk siis kuidas täita tabeleid ja miks need küsimused, mis meil seal, need veerud, mis meil seal sees on, miks need olulised on. Esimene veerg ehk on valdkonnad, ehk siis töötlemisprotsessid. Et töötlemisprotsessid me panime soovituslikult koolidele nagu näiteks õpilaste andmete kogumine õpiteenuse osutamiseks või töötajate andmed või meil on siin ka toodud ära huvitegevus või kooliraamatukogu. Kõik need on erinevad töötlemisprotsessid siis, kus kogutakse erinevaid isikuandmeid ja erinevad põhjustel. Ja need põhjused viivadki teise veeruni, ehk andmetöötluse eesmärgid. Artikkel 5 kohe ütleb meile, et kõiki isikuandmeid peab töötlema eesmärgi päraselt ja need ei tohi töödelda muudel eesmärkidel kui see, mis on teil siis kirja pandud. Ja selleks loomulikult, et teada saada, kas te ikka töötlete eesmärgi päraselt, peab olema see töötlusprotsessis eesmärgistatud. Noh, näiteks, et töölepingutest sisalduvad isikuandmete kogute selleks, et õpetajale siis võimaldada noh, töö tegemine, töösuhe. Järgmine veerg on meil andmesubjekti kategooria. Ja siis ma pean jälle edasi kerima, sest ma unustan seda kogu aeg ära. Andmesubjekti kategooria, see kõlab ka väga selline kantseliidina, aga see tegelikult on seda, et noh, kelle andmete siis nüüd kogute. Et näiteks on need õpilased, nagu ma olen ütlesin, lapsevanem, eestkostja. Mõningatel juhtudel, kui koolid pakuvad näiteks ka koolitusi välistele üksustele või välistele ettevõtetele, ka näiteks see on töötlemisprotsess, kus isikuandmeid kogutakse. Et siis tuleb lihtsalt kirja panna sinna veergu, kelle isikuandmete siis nüüd koguta või töötlete. Järgmises veerus me vaatame andmete koosseisu või liiki. Ehk siis nii spetsiifiliselt kui võimalik, aga mitte liiga detailselt samas, aga nii spetsiifiliselt kui võimalik kirja panna, mis isikuandmed need siis on. Et üldmääruse kohaselt läheb näiteks IP-aadress, ehk siis inglise keeles on selline Internet Protocol Address, ehk siis see aadress, mis veebi lehelt teie külastate erinevaid süsteeme, see läheb ka isikuandmete hulka. Kui teie veebileht näiteks kogub seadme ID-d, ehk millist arvutit või millist brauserit veebilehitsejad kasutab külastaja
kui ta teie veebilehe tuleb, siis ka see on isikuandmed üldmääruse mõistes. Aga noh, tavaliselt, mis koolides on ikkagi nimed, isikukoodid, kodused aadressid, e-posti aadressid, telefoninumbrid. Ja telefoninumbritega tuleb meeles pidada, et näiteks õpilase puhul võib-olla te kogute ühes töötlemisprotsessis mitte ainult õpilase kontaktandmed, vaid ka tema, ma ei tea, ema ja isa telefoninumbriga. See tuleb kirja panna sinna veergu, et see on, et need on need andmed, mis te selles töötlemisprotsessis kogute. Andmete kogumise allikas on selline, me peame silmas viisi, kuidas andmed teie kätte satuvad, kuidas te need saate. Kas te küsite, näiteks töötajate puhul tihti peale ikkagi täidetakse isikukaarte, et see andmete allikas sellisel on isikukaart. Või õpilaste puhul teil on vaja näiteks kooli vastuvõtmisel mingit teatavad vormid täita. Andmete allikas sellisel juhul on just see vorm. Et või noh, näiteks erihariduse vajadused ja nii edasi, et arst esitab koolil tõendi, siis need selle isikuandmete töötamise protsessi allikas on siis see tõend. Ja siis on üks selline järgmiseks veeruks, kaheksaks veer on vastutava või volitatud töötleja määramine. Et see on selline, mõnikord tundub väga keeruline, aga kui lihtsustada, siis vastutav töötleja on see, kes otsustab, mida andmetega tehakse ja enamasti ka kogub neid. Aga kui kool otsustab, mida ta kogub, kuidas ta kogub, milleks ta kogub, kuhu ta nüüd salvestab, siis on kool kindlasti vastutav töötleja. Ja kui samasel kui kool muidugi edasi saadab andmeid kuhugi andmekogusse, siis võib juhtuda ja siin tuleks arvatavasti oma kolleegidega vestelda ja rääkida ka haridusministeeriumi, kes erinevad haridusalased andmekogusid jooksutab, et kuidas nendes isikuandmete töötlemise protsessides, et milline siis on koolide roll, kas ta on vastutav või volitatud töötleja, sest selle vastutava valitud töötaja rolli olulisis on, tuleb sellest, et üldmäärus ütleb, et vastutava valitud töötaja suhe peab lepinguga olema sätestatud. Ehk kui te edastate isikuandmeid või teile edastatakse isikuandmeid, siis see ei saa toimuda lihtsalt sellest, et me leppisime kokku, et me vahetame niimoodi andmeid. Me teame tükka, kui oleme seda kogu aeg teinud, on ju. Aga nüüd üldmääruse järgi peab olema see suhe vastutava valitatud töötleja suhe sätestatud lepinguga ja seal lepingus peavad olema ka spetsiifilised tingimused. Üks nendest on näiteks see, et vastutav töötleja peab andma valitatud töötleja juhise, mis andmeid kogub ja mis nende andmetega teha tohib. Et see on oluline veerg, kas koolid selle üksinda nüüd peavad otsustama, et see peaks ikka toimuma, pakun välja erinevate riiklike andmekogudega, kellele siis andmed edastatakse ja võib-olla ka konsultatsioonis erinevate haridusreguleerivate asutustega. Ja see sama kaheksas veerg, siis see all veerg selles on see lepingu olemas oled. Ma rõhutan seda veel kord, et see leping ei ole mitte lihtsalt sellepärast, et oleks tore lepingud tulla, aga see on üldmääruse nõue. Et peab olema leping. Üheksas veerg on andmete töötlemise koht. Ehk see on, me oleme üritasime ilusat eesti keelt teha ja siis selle asemel, et öelda, et andmete vastuvõtjate kategooriad, mida nõuab meie, noh, mis üldmääruse tekstis on kirjas, me ütlesime siis andmete töötlemise koht, aga see põhimõtteliselt ikkagi tähendab, kus te ise hoiate, ja kuhu need andmed edasi jõuavad, kus neid töödeldakse. Et see tuleb kirja panna ja see läheb tagasi selle vastutava valitud töötleja rollimääramisele ja ka arusaamisele, et noh, kas kui te hakkate privaatsust teadet näiteks kirjutama,
ja te edastate andmeid EHIS-ele, siis see privaatsus teada peab kindlasti kajastama seda, et need andmed ka EHIS-esse jõuad, et saadad edasi EHIS-esse andmeid. Nii, minul on selline low-tech versioon, minul on paberil asjad, mis tõttu ma ka unustan edasi veergusid kerida, ma nüüd vabandan. Nii, 8. me rääkisime, me jõuame 9. juurde, 10. juurde nüüd. Ja see on töötamise õiguslik alus ja see on nüüd selline teema, mis on teinud peale andmesubjekti päringute, ehk siis inimese päringute oma tema kohta töödeldavad andmete kohta, on see teine teema, mis on väga palju sellist furoori tekitanud. Et räägitakse nõusolekust ja ma olen ka kindel, et te olete ise saanud oma e-mailidele erinevatelt teenusepakkujatelt, näiteks nagu Telia või Swedbank või ma ei tea, kui te kasutate Airbnb'd või Etsi. Kõik saadavad, mina olen saanud vähemalt 20 viimase nädala jooksul privaatsusteadet, kus öeldakse, et me muudame oma privaatsustingimusi, olge, meil on vaja uut nõusolekut. Et see nõusoleku teema on olnud selline, mis tekitab just seda küsimust, et kas me peame kõik ümber tegema ja kas kõik on vaja nõusolekut. Lihtne vastus on, et kõigil ei ole vaja nõusolekut, aga teil on siiski vaja vaadata oma töötlemisprotsessid üle selle pilguga, et mis alusel ma siis neid andmeid töötlen. See tabel, mis me teile välja töötasime ja sellel raportis ka, või aruandes ka saada on, see tood näitab teile ilusti mõningate töötlemisprotsesside puhul, kus töötlemise aluseks on seadus, näiteks põhikoolide gümnaasiumi seadus või on ka, mul kohe niimoodi ei tulegi meelda, nagu peaks teadma peast, aga praegu ei tulegi, aga erinevad seadused, mida siis sätestab, näiteks töötajate puhul jälle tihti peale kõikidel firmadel, üks saman töölepingust tulenud kohustused on ja et see on üks õiguslik alus, ehk siis seaduses tulenev kohustus või siis lepingu täitmiseks tulenev kohustus on teine. Siis on ka õigustatud huvi ja siis on ka avaliku teenuse osutamine, mis koolide puhul kindlasti on oluline õiguslik alus. Ning, ja siis on ka nõusolek. Ja nõusolek on tõesti väga spetsiifiline ja selline, kuna ta tekitab ka halduskohustustest, nõusolek peab olema dokumenteeritud ja ta peab olema iga keelt tagasi võetav. Ehk, ja ka see peab olema dokumenteeritud. Ehk kui te näiteks, ütleme, teil on töötaatleja tuleb kooli ja ta selle asemel, et teha seda läbi CV online ja saada teile maili ja te mõtlete, oi, et see kord me võtsime kellegi teise, aga ma tahaks seda CV-d alles hoida, et noh, et äkki järgmine kord oleks tal hea pakkuda, siis te peate küsima maili teel, kui teil muud süsteemi ole nõusolekut, selle vastuse, kui see on nõusolek, salvestama ja salvestama ka selle maili. Ja kui te nõusolekut küsite selle CV säilitamiseks, siis te peate ütlema ka kaua te seda säilitate ja miks te seda nii kaua säilitate ja nii edasi. Et see nõusoleku küsimine on sellist lisahaldust nõudev tegevus küll, et mida vähem on nõusoleku alusel protsess ja seda lihtsam on elu. Põhimõtteliselt koolidel muidugi ma ütlen, et on hea või noh, kuidas nagu vaadata hea või halb, aga hea see, et palju töötlemisprotsesse tuleneb seadusest. Et säilitamise tähtajad tulevad seadusest, kui kaua peab säilitama ja nii edasi. Aga noh, näiteks nõusolekut on vaja siis ja see oli ka küsimus kellegil, et noh, et kui me tahame kooli vilistlastele saata teavet, et see on kindlasti õigustatud huvi, et nad on ju, meil on õigustatud, nad kindlasti tahavad teada, mis nende koolis toimub. Tegelikult ei ole. See on üks nendest kohtadest ja sellest on ka olemas nüüd juhis, mis mul ei tule seal juhide täpne nimi meelde, aga see koolidele mõeldud juhis, et millal tohib oma alumniga ühendust võtta ja seda nendega tohib ühendust võtta nõusoleku alusel. Muidugi nüüd tekib see küsimus, et kas ma saan nõusoleku e-maili saata ilma nõusolekuta. Aga noh, võibolla selle esimese e-maili, siis ma võin mõelda, et see on õigustatud huvi, et sa tunned huvi, et kuidas su õpilased, endiste õpilased on hakkama saanud. Aga jah, sellised kaalutlused on siis vajalik läbi mõelda, kui töötlemise õiguslike aluseid määrata. Mis viib meid 15. Ma ikka juba täitsa segi.
11. punkti juurde. Andmete säilitamise periood. Andmete säilitamise periood tuleneb siis ühelt poolt eesmärgist ja ühelt poolt õiguslikust alusest. Et selge on see, et näiteks kui töölepinguid peab säilitama kogu töölepingu kestuse aja ja 10 aasta peale töölepingu lõppemist. Erinevad müügiarveid näiteks, isegi kui need on esitatud juriidiliste isikutele, kui seal on peal isikuandmeid, raamatupidamise seaduse järgi peab salvestama 7 aastat. Ja ka erinevad õpilaste kohta käivad säilitustähtajad tulenevad seadusest. Ja selle oleme me pannud ka selles tabelisse, mis siis HITSA juba on avaldanud kirjalikul kujul ja on saadaval nende veebilehel. Noogutatakse mulle. aga muud asjad nagu näiteks e-postid ja täiesti tavapärane situatsioon, mitte ainult Eestis, vaid igal pool mujal, on see, et kui küsid ettevõtte käest, millal ja kas ja kuidas ja millised e-mailid üldse kustutate? Me ei kustuta mitte kunagi, mitte midagi. Täiesti tavaline vastus. Et kui on olemas, sest et isiku andmed tegelikult liigub läbi e-mailide tihemini, kui ma arvata oskaks. Ma ise just saatsin näiteks kellegile, sest et oli vaja saata midagi. Et e-mailide sisaldu isiku andmete töötamise peaks reguleerima sisekordadega. Et tegelikult oleks mõistlik ka reguleerida, ma ei tea, kui palju koolid kasutavad, näiteks kui sul on töömobiiltelefon või tööseadmed, et tööseadmete kasutamine, sest need reeglid siis panevad paika selle, kui turvaliselt neid seadmeid käsiteltakse, et seal ei hoita mingit isiklikku infot, et sinna ei võeta suuri kogused isikuandmed oma näiteks sülearvutisse, et need siiski jäävad paremini turvatud võrgu keskkonda. Et ja see e-mailide kustutamine, milliseid andmeid sisaldavad e-mailid peaks kohe kustutama, millised mitte, kaua see säilitamist tähtajaks. See on selline asja, mida iga ettevõtte peab paika panema. Seda saab öelda, et õiguslikul alusel, et see on õigustatud huvi mingil määral neid salvestada, aga siis peab ütlema, mis see õigustatud huvi on. Et, aga jah, need e-postide salvestamine ja isikuandmed, mis läbi jooksevad, et see on selline, mis tuleb paika panna ettevõtte sisekorraga eelkõige. Kas iga kool peaks oma sisekorra välja töötama, ma ei tea, võib-olla peaks olema mingi kesksem asutus, mis aitab. Aga mul on etteks, et mul hakkab aeg otsa saama. Aga mul on peaaegu otsas. 2 punkti on veel. Et jah, siis seadusest tulevad tähtajad ja kui nõusoleku puhul on ka, siis tuleb välja mõelda, miks just nii kaua tahad säilitada. Näiteks on teile vaja 6 kuud hiljem saata mingi teave, mingi ürituse kohta, mis toimus, millele teile oli nõusolek teavitamiseks. See mõtlemisprotsess peaks olema midagi sarnast. Turvameetmete kirjeldus, mida siis nagu kasutate nende isikuandmete kaitsmiseks. Siin jooksis läbi ka üks küsimus oli ID-kaartide kohta. Et ID-kaartide kohta või ID-kaardiga allkirjastatud dokumentid on tegelikult kõige turvalisemad dokumentid, sest nad on juba krüpteeritud. Ja meil kõigil on võimalus neid end-to-end encryption on ja et me saame, mina krüptin, vastuvõtja krüptib lahti ja kõik on korras. Et see on nagu digiallkirjaga dokumentid on tegelikult kõige vähem muret tekitavad. Et Eestis on selline hea teatavate isikuandmete krüpteerimise süsteem juba olemas. Aga sinna juurde käivad veel mingid muud asjad. Näiteks, kui te võimaldate kaugtööd, ma ei tea, kui palju õpetajad kaugtööd saavad üldse teha, aga kui kaugtöö on võimaldatud, siis kindlasti ei tohiks olla avatud võrgul, et see peaks ikka olema läbi VPN-i. Siis tuleb ka mõelda erinevate pääsulahenduste ja tulemüüri peale. Tulemüür peab kindlasti andma aruandeid selle kohta, kas on toimunud mingid intsidente, mis intsidentid on toimunud ja nii edasi. Ma praegu selle pikalt ei peatu, sest mulle vaatatakse väga kannatamatult otsa. Ja viimane 13. punkt, 13 saatuslik number, on ligipääsuhaldus ja sellest rääkis ka Toris. Ja ligipääsuhaldus on veel üks nendest organisatsioonilistest andmekaitse meetmetest, mida siis säilitada. Ja ta on
väga sarnane sisekordadele, aga see lihtsalt see peab olema mingi kord, mis määrab ära, kes, kuhu, millele, miks ligi saab. See on põhimõtteliselt kogu ligipääsuhalduse sihuke lihtsustatud variant. Punkt. Kuidas kaitsta õppenõukogu protokollis ära toodud pikendatud õppetööle suunatud nimede avalikuks tulemist? Aga minul oli selle kohta tegelikult küsimus, et kuidas te praegu seda teete? Kas te praegu avalikustate kõik need nimed? Sest et kui ma arvan, et need meetmed, mis te siia on rakendanud, et välte avalikuks tulemist peaks ikka kehtima üldmäärus aeg, et see nagu ei ole. Aga kui see nimede avalikustamine tuleb sellest, et näiteks kool peab avalikustama õppenõukogu protokollid, siis seda tuleb teha nii, nagu seadus ette näeb ja selles kohas või selles andmekogus siis, kui seadus ette näeb, et need tuleb avalikustada. Ja sellisel juhul te ei saa avalikustamist vältida, sest teil on seaduses tuleb nõue seda avalikustada. Et jah, ma loodan, et ma vastasin sellele. See testi küsimus on vist pigem ehk, et järgmine küsimus vajagage mõni hea testi näide, kuidas töötajate teadmise andmekaitse alal testida. No, siin on esiteks, kui teooriat testida, siis võib googeldada, leiab igasuguseid küsimustike. Ise võib teha ehk, et puhtalt küsida enda töökorralduse kohta, kohta küsimusi, kuidas mingis olukorras peab käituma, aga kui rääkida testides, siis siin võib ka samamoodi lasta fantaasial lennata, ehk et saab ju igat moodi vaadata, kuidas inimesed tegelikult käituvad. Saab unustada pabereid printerisse, noh, kust inimene peab nad välja võtma, ehk et hunti laskma. Tavaliselt kord töökorras on see kirjas, et kui leitakse andmeid, siis peaks nad kas hävitama või kuhugi viima. Et kas seda tehakse, siis kuidas moodi on asutused teinud testega igasuguste mälupulkadega, ehk et kuidas käitutakse mälupulkadega. Tõsi, sellega peab natuke ettevaatlik olema, siis saab esitada selliseid võltspäringuid, vaadata, kuidas inimesed käituvad, ehk et tegelikult neid tegevusi saab teha küll, millega hinnata. Ja noh, tegelikult see esimene teadmine tekib juba sellest, kui või ülevaade sellest tekib tavaliselt siis, kui käia natukene mõni kord nädalas vähemalt maja peal üks tiir tavaliselt tuleb selle käigus juba välja, kes ei lukusta arvutid, kes jätab midagi laiali. Mina olen seda aegalt ise ka. Ülevaatust näed, ei? Mitte jah, ülevaatust ka, aga ise ma mõnikord panen ka torma minema laua juurest, vaad, oi, lukustavate ekraan. Ja mina olen, kuna ma olen lisaks andmekaitse spetsialistile ka infoturbe spetsialist, siis ma ei saa endale seda lubada lihtsalt. Siis andmede edastamine ehisele või ehisesse, ehisele, ma ei tea. Kes peab lepingu sõlmima ehisega? Tegelikult see on hea küsimus ja see on üks minu sellistest lemmikkontidest hammaste vahel on see, et kuidagi nagu sujuvalt selle isiku andmete üldmääruse käigus on ära unustatud riiklikud andmekogud. Jah, just. Et jah, mina ütleks, et riiklik andmekogu ehk vastutav töötaja on tegelikult ehis ja ehis peaks huvi tundma, kes, kus lepingud valmis tegema ja sõlmima ka need lepingud. Aga noh, loomulikult me nüüd, ma ei oska öelda, kas ehis on seda teinud või mis määral seda teinud on, aga jah, kuna teil on ehisega põhimõtteliselt vastutava volitud töötleja roll, siis seal peab olema leping. Kuidas AKI praegu seda näeb, mis AKI soovid, AKI on siis andmekaitse inspektsioon, seda ma ei oska öelda. Ja ma olen ka nõus sellega, et tegelikult peaks aga on ära unustatud see teema. Täiesti. Aga siis järgmine küsimus on, kui inimene paneb ise oma kontakt andmed stuudiumisse kirja, kes siis kogub neid andmeid? Kas kool peab tegelema nende turbega? Ma alustan viimases küsimusest ei, sest et andmeid kogub tegelikult see, kes siis stuudiumi keskkonda haldab ja omab. Ehk siis noh, õpilased ja lapsevanemad, kes siis peavad kasutama seda keskkonda, võiks küll tegeleda, lugeda läbi selle privaatsusteate, mis neil seal on ja vaadata, mille nad nõusolekud annavad. Aga kindlasti ei pea kool tegelema nende andmete turvalisusega seal. Aga kui kool kasutab sama,
kui see on midagi sellist, mis kool nagu valis endale välja õpikeskkonnaks, siis sarnaselt kvaliteetide vastutavale töötlejale peab ikka seda sätestama mingi leping ja see leping peab siis sätestama need tingimused, mida üldmäärus lepingutele seab. Just ja minu mõelest see kehtib enamasti sellepärast, et see stuudiumit ei vali nii nagu e-kooli ei vali ju õpilane ise tavaliselt, vaid ikkagi valib välja kool. Seljul peaks olema see ikkagi volitatud töötleja leping, sest ta ikka kooli, noh, kooli nimel kogub neid. See on keerulisem, sest et see seminar, mis me tegime, need oli see märtsis või? Ja seal üllates Andmekaitseinspektsiooni töötaja mind sellega, et ta ütles, et aga ei, aga noh, mõned e-koolid jäävad meil õpikeskkonnaks, mis tähendab seda, et nad ei ole infoühiskonna teenused, et siis nagu võib-olla ei pea nagu päris nagu neid sarnaseid, et siis ta läheb selle PGS-i alla. Ja mitte päris üldmäärusel, aga noh, ma ei oska seda ka kommenteerida. Sest see teema ise ei ole ka väga palju teemaga tegelenud, ma ei oska nagu ise ka täpsustada ennud. No ma lõpuks ikkagi soovitaks vähemalt aru saada endale sellepärast, et kui on need teie õpilased, õpetajad, lapsevanemad, kelle andmed seal on, just. Siis lõpuks see on ikkagi, ja kui teie kasutate seda, kõik teavad, et see on teiega, noh, ja. Ma ei tea pakutud või mingi leping sõlmitud, et siis on ikkagi alati mõistlik kasutada, kui te valite mingi koostööpartneri, siis on ikkagi mõistlik vaadata, kuidas nad turvavad ka oma andmeid. Kas kooli kodulehel võib olla õpetajate nimed ja e-maili aadressid, e-posti aadressid? Ma just tegelesin selle teemaga, mitte küll kooli jaoks, aga põhimõtteliselt, ütleme, et tegemist on näiteks ühistuga. Ühistu puhul sa saad öelda, et ühistu liikmetel on huvi teada, kes on selle ühistu töötajad. Täiesti õigustatud huvi ei ole vaja. Aga kooli kodulehel õpetajate nimede avalikustamine selle peale küsiks, et miks neid avalikustatakse. Et selle, kui nad on seal lihtsalt sellepärast, et oleks hea, noh, huvitav on või noh, tundub, et nagu on, võiks olla. Et siis on see nõusoleku alusel olev protsess, kus siis töötaja peab küsima nõusolekut, kas ta nõus sellega, et tema nimed ja meiliaadressid avaldatakse. On minu arvamus. Ja ilmselt küll või siis noh, teine variant on, et see on. Et see on nagu ette, et sel hetkel, kui ta juba lepingu sõlmib, ta juba teab, et seda niimoodi tehakse. Eks, ja. Aga siis ta, peab olema ka põhjendatud. Rohkem siniseid küsimusi meil ei ole. Nii. Minul on selle kohta väga hea vastus, et Andmekaitseinspektsioon võtab tööle ainult kaks uut inimest. Võib-olla nad hakkavad koolides esimesena kontrollima, aga ma ei ole selles väga kindel. Et põhimõtteliselt miski ei takista. Andmekaitseinspektsiooni hakkama andmekaitseseaduse rakendamist koolis. Aga kui kiiresti see juhtuma hakkab, ma ei oska öelda. No nad on ise öelnud, et väga kiiresti see ei hakka juhtuma, eks ju. Ja. Just eelmine nädalal tuli ka välja uudis, et enamik andmekaitse järelvalvega tegelevaid Euroopa järelvalve asutusi ei ole selleks 25. maiks omadega valmis. See vist on kõige parem vastus sellele. Ja, ma arvan ka. Aitäh kuulajatele. Ja, aitäh. Ja meil oli rõõm. Ma loodan, et sellest oli kasu. Ja kõik täna räägitud teave on saadaval ka HITSA veebilehel, kus siis nii Torise kui meie poolt avaldatud erinevate aruannetega ja mudelitega. Aitäh kuulemast. Aitäh.